Pamirsa, panglimbak kasus baru terkonfirmasi positif COVID-19 ring Kabupaten Buleleng durung ngreredang. Anutin data ring tanggal 9 September, maweweh 39 kasus baru terkonfirmasi positif COVID-19. Sios punika kalih pasien COVID-19 taler padem. Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Buleleng mawali ngwedarang indik panglimbakan kasus COVID-19 ring Kabupaten Buleleng. Anutin data ring tanggal 9 September warsa 2020, nyinahang pawewehan kasus terkonfirmasi baru kantos 39 diri, sane akehan rauh saking Kecamatan Buleleng. Tios punika wenten kalih pasien sane padem saking Kecamatan Sawan. Humas Penanganan COVID-19 Ketut Swecen nlatarang, kalih pasien sane padem inucap taler madue penyakit penyerta sesak nafas, pneumonia miwah dekah. Konfirmasi baru sebanyak 39 orang. Sembuh sebanyak 42 orang. Kasus meninggal sebanyak dua orang, yaitu dari Kecamatan Sawan. Keempat, kasus probable sebanyak dua orang, yaitu Kecamatan Buleleng dan Kecamatan Seririt. Kelima, kasus konfirmasi dalam perawatan sebanyak 102 orang. Tios ngwewehin kasus baru, gugus tugas penanganan COVID-19 taler nureksain wilangan pasien kenak kantos 42 diri. Ring tanggal 8 September, pasien sane kantun karawat miwah nglaksanayang isolasi mandiri wenten 102 diri. Komang Yuda, Bali TV.